Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang China lunglawm in kan i don hna. September ni thum zanlei thawngchimnak cu kan ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Palawa peng ah sac ralhrang pawl nih cunglei in vanlawng in kahdohnak an tuah ruangah tualchungmi minung 560 leng hna cu Mizoram ah an zaam. Yangkung Cimintan Ṭhiṭan Ingya Building dot sarih cungin nu pakhat a tla. Sac kaltak in CDM a tuahtu paoh cu September nikhat ni thawk in cun nanmah le nan tuahnak CDM hmunhma hna nih laksawng an i pek hna pinah Pitu Takawng phu hna nih laksawng kan i pek chap hna lai tiah Pitu Takawng phu hna nih cun cathanh an chuah. Nikhat chung kahdohnak lawngah sac ralhrang lei in a thimi cazin hna le a dangdang ramchung i a chuakmi kahdohnak kong he pehtlai in thawngthar pawl ka rak chim lai. Chin ramkulh kong ka rak chim hmasa lai. Palawa peng ah sac ralhrang pawl nih cunglei in vanlawng in kahdohnak an tuah ruangah tualchungmi minung 560 leng hna cu Mizoram lei ah an zaam. Chin ramkulh Palawa peng Meiwa khua ah sac ralhrang pawl nih September nikhat ni ah raltuknak vanlawng hmang in bomb an thlak caah tualchungmi minung 564 hna cu inn le lo chuahtak in Mizoram lei ah an zaam tiah theih a si. Meiwa khuapawng ah Rakhine ralkap a simi AA le sac ralkap karlak ah kahdohnak a chuah ruangah September nihnih ni tiang ah hin Mizoram ramkulh Laimi hna tamcem umnak hmun a simi Lawngtlai peng ah Myanmar ralzaam minung 564 an i chep tiah theih a si. Ralzaam dirhmun in a phanmi hna cu YLA hna nih facang bek 50 le bek nga an bawmh hna tiah theih a si. A luan ciami ah khan Abungta khua kahdohnak a rak chuak i cu bantuk in kahdohnak a chuah ruangah cun khuami minung 500 leng hna cu Palawa peng ah an i dor tiah theih a si. Mizoram chungah hin Myanmar ralzaam mi hna hi minung thong 30 leng an i dor lai tiah ramkulh cozah i ṭuanvo ngeitu hna sin cun theih a si. Yangkung Cimindan Ṭhiṭan Ingya Building Industry nak in nu pakhat a tla. Tuni September na thum chim hrawng ah khan Cimindan Kanalan Ṭhiṭan Ingya Building number 74 a dot sarihnak in nu pakhat a tla i a ruak cu mibawmchantu phu hna nih Yangkung General Hospital ah an kalpi tiah theih a si. Mah beltu cu mah a thimi kong he pehtlai in thawngfiang tu cu theih a si rih lo. Sac kaltak in CDM a tuahtu ralkap pawl le palik pawl hna cu nanmah le nan tuahnak phu cio nih laksawng an i pek hna pinah Pitu Takawng hna nih a hlei in laksawng kan i pek chap hna lai tiah Pitu Takawng hna nih cun cathanh an chuah. September nikhat ni in i thawk in sac ralhrang pawl kaltak in CDM a tuahmi ralkap le palik pawl hna cu Pitu Takawng phu hna nih a hlei in phaisa kan i pek hna lai tiah an thanh hi a si. Sac ralhrang pawl i a hram a simi ralkap le palik pawl tam deuh in CDM an tuah nakhnga ruahchannak he kan tuah hi a si tiah an langhter chih. Hriamnam he CDM a lutmi hna cu an hriamnam zoh in phaisa tinghra tingkul tiang in kan pek hna lai i hriamnam loin a rak lut mi hna tu cu tingthum in tingnga karlak kan i pek hna lai tiah Pitu Takong phu hna nih cun an langhter chih. CDM a tuah cangmi hna cu anmah le an rak tuahnak ERO phu hna le PDF phu hna, LDF phu hna nih phaisa laksawng an rak pek cang hna i September nikhat hnu in a tuahmi hna cu a dang phu hna nih laksawng an i pek hna pinah a hlei in phaisa kan i chep hna lai tiah an langhter chih hi a si. A taktak ahcun CDM a tuahmi pakhat hi a thil tuahmi le phaisa kan pekmi nakin phaisa kan pekmi hna cu chimtlak a si lo. A tlawmte a si ko nain sac kuttang ummi ralkap pakhat i meithal nih hin mipi minung pakhat nunnak thawk in mipi minung 100 tiang nunnak hi a lak khawhmi a si. Cucaah mipi hna i nunnak himnak caah phaisa tlawmte pek in kan i timhnak hi a si. Sac ralkap lei in CDM a tuahmi an tam chinchin ahcun thazaang a der lai i dothlennak hi rianrang doh in kan dih kho lai tiah Pitu Takong phu hna i rianngeitu pakhat nih cun a chimchap. Sagaing ramṭhen Kani peng Chiantasuh khua pawngah rallam a sialmi ralhrang pawl hna cu tualchung hriamtlai phu a simi MPDF, Tayinṭi, Ṭekhuei tung hna le tualchung hriamtlai phu hna nih August ni 23 zinglei suimilam 8 hrawng ah khan an kah hna caah ralhrang lei in minung pahra renglo an thi. Mah rallam a sialmi ralhrang pawl hi ralkap thazaang 60 hrawng an si i kahdohnak ah hin hriamnam ngan he hriamnam hme he minute 40 hrawng kahdohnak a chuah hi a si. Mah a thimi ralhrang pawl hna i ruak cu ralhrang pawl hna nih cun thase lakah tiva kam ah an phum ta hna tiah MPDF i rianngeitu pakhat nih Yangkung Khatit Media ah a chim. Mah sac ralhrang pawl nih hin a luanciami August na 19 ni ah khan Kani peng ah cunglei in kahdohnak an tuah ruangah atu bantukin kahdohnak a chuah hi a si tiah an langhter chih. Mawleih khuapawng ah rallam a sialmi ralhrang pawl hna cu bom in an puah hnawh hna caah ralhrang lei in minung 30 renglo an thi. Sagaing ramṭhen Mawleih peng chungah ralhrang pawl rallam sialnak hmunhma hna cu mipi vengtu ralkap pawl nih bom in an thlak hnawh hna caah ralhrang lei in minung 35 hrawng an thi i minung 15 an i hliam tiah Mawleih PDF chungtel nih Yangkung Khatit Media a chim. August ni 31 zanlei sangah Mawleih lei ah rallam a rak sialmi ralhrang pawl hna cu tualchung hriamtlai phu hna nih bom in kan puah hnawh hna caah ralhrang lei in minung 35 an thi i minung 15 fak taktak in hliamhma an pu tiah a chim hi a si. Myan peng Chaukhai Hinan me World Tour ah ummi sac sakhan le chakhlainak kaih hna cu tualchung hriamtlai phu nih bom in an puah hnawh hna caah ralhrang lei in minung pahra hrawng an thi. Myan peng Chaukhai Hinan me World Tour i umhmun a khuarmi ralhrang pawl hna le ralhrang pawl Chakhlainak an tuahnak hmunhma hna cu August na 30 zanlei suimilam panga hrawng ah khan tualchung hriam tualchung hriamtlai phu hna nih hriamnam ngan le bom hna in an puah hnawh hna caah ralhrang lei in minung pahra hrawng an thi tiah Black Whip Pyocha phu hna nih cun an chim. Nikhat chung lawngah hin Kawlram chungah COVID-19 mizaw thar minung 80 hrawng an hmuh hna. Myanmar ram chung nikhat chungah COVID-19 in a zawmi mizaw thar minung 80 renglo kan hmuh hna tiah sac kuttang ngandamnak lei rianṭuantu hna nih cun September ni zanlei ah khan an thanh. A luanciami suimilam 24 chungah zawtnak a ngei maw ngei lo ti hin minung 8951 sinah hin kan check hna i hi hna chungin hin minung 80 renglo sinah zawtnak kan hmuh hi a si i zatuak in chim ahcun 0.94 tluk a si tiah an langhter hi a si. Ram chungah hin COVID-19 zawtnak in a zawmi hna an zate hin minung tingruk le thonghlenga le 399 an si. Yakan ramkulh chungah hin August thla thlakhat chung lawngah hin sac ralhrang lei in minung 66 an thah hna. Thonghnih kulin hi August thla thlakhat chung lawngah hin sac ralhrang pawl le Yakhan mipi vengtu ralkap karlak kahdohnak ah hin ralhrang lei in minung 66 kan thah hna tiah AA nih cun an langhter. August thla thlakhat chungah hin Yakhan ramkulh chung a simi Mawngdaw, Yateh-tawng, Tawngkauh, Hmyo-U le Chin ramkulh lei a simi Palawa hna ah hin kaphnih karlak ah hin kahdohnak fak ngaingai in a chuah hi a si. August na 13 ni ah Yateh-tawng i a chuakmi kahdohnak ah hin sac ralhrang lei in minung 31 an thi i mah nih ṭhiamṭhiam ahcun Mawngdaw peng Copindung khua pawng ah kahdohnak a chuak ṭhan i cu kahdohnak ahcun ralhrang lei in minung paruk an thi i an hriamnam zong kan lak khawh tiah August na 15 ni ahcun AA hna nih cun an langhter. Mah lawng si loin August na 31 ni zongah khan Yakhan Bangladesh aa tonnak hmun a simi Bengtung 40 hrawngah sac ralhrang pawl umhmun khuarnak sakhan cu mipi vengtu ralkap hna nih hin an lak khawh i sac ralhrang lei in minung 19 an thi i mah nih ṭhiamṭhiam ahcun Palawa Myawa khua pawng i ummi sac ralhrang pawl umhmun khuarnak hmunhma hna ah sac ralhrang pawl le tualsung hriamtlai phu karlak ah hin kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei in minung paruk an thi tiah AA lei hna nih cun an langhter chih. 2022 September ni ni kahdohnak ah ralhrang lei in minung 54 an thi i mipi vengtu ralkap minung pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek tiah Yangkung Khatit Media nih cun a langhter. Mah ralhrang minung 54 a thimi hna hi Sakan ramṭhen Mimu in pathum, Sakan ramṭhen Miang in pahnih, Sakan ramṭhen Mawlei in minung 35, Magway ramṭhen in pakhat, Mandalay ramṭhen Mah hlan i minung pathum le Magway ramṭhen Kankaw in minung pahra hna an si tiah Yangkung Khatit Media nih cun a langhter hi a si. Mipi vengtu ralkap minung pakhat a nunnak a liammi hi Sakan ramṭhen Mian chung in a si. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Len Cungtlang channel hi Facebook page lawng si loin YouTube zong kan neih caah kan YouTube te zongah rak kan leng ve ding in kan in sawm. Leng Cungtlang channel dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan.